¿Qué tal compañero? Aquí les traigo este video. El código de error F6i2 en una lavadora maytag de carga superior puede indicar un problema con el sistema de control de la lavadora. A continuación, te presento algunas posibles causas para soluciones este error. Aquí no se tienen que reemplazar el control, solo observan lo que voy a hacer aquí nuevamente con la ayuda de un desarmador. Espero que les sirva este video para ustedes. Ánimo y bendiciones, hasta la próxima.